Hôm nay chỉ mò tạo chứ nhưng mà thứ hai là không chặt đầu kia. Amen. Amen. Hallelujah. 奉主耶稣圣名来开始今天晚上的聚会。Hallelujah. 奉主耶稣圣名来开始今天晚上的聚会。唱赞美诗五十一首。今天我们唱的是三个大部分把它十一。好，请坐。Amen. 我们今天是不会讲的。感谢神，我们这两天又从三个省的省份的这个教会的干部啊来这里学习道理。从奥克恩德到布莱斯克林顿，从亚非比亚的邦欧罗伯班到比门达坦贝，从班特克吉奈诺班的乔隆瑞的班多到亚非比亚，从半通班清雅还有布布省来的。从米尼奥坎的半通，亚马坎的格罗奇奈坎的布奇奈。那么感谢神，我们有多了两个省份的啊，这个传福音的地方啊。在这里，就是在西城南路一带，那么有没有加塞的咯？哎，所以主耶稣呢，一直为我们开这个传道、传福音的道路。像刚才什么，不然我有不让大家把别人啊有塞的咯，对吧？哎，那么我们参加聚会，它的好处在哪里？所以，我今天帮抽中的抽奖，他那怎么奥汤呢？因为越来会越认识主耶稣。所以，刚才帮抽中的他已经看到 squad 的 presence。那我们人生的方向，我们越来越清楚。你像刚才有那个潘来林，有刚才有这帮的家人呢，让我们更有信心。还有有那个单元准备讲，还是我们充满感谢的心。所以，大家讲我们背呢，老师来，我们跟着老师讲，还有求神亲自带领。chúng ta đã tu lòng bò cần praise great ở trong mặt đất non thì chúng ta bò dương sẽ là dương mà anh thành được gì cảm ơn Chúa Giêsu đã ai ở cùng nơi đây sẽ là người bò praise Chúa rằng mình là có thể sống chung tại Chúa Giêsu trước mặt mình sẽ ở trong mặt đất ban mà cho luôn là chúng ta một praise great hôm nay buổi sáng nào chẳng được thí mục chắc cái này dùng này dùng để dạy cho ta chúng ta thiên đàng là chúa sư Abraham sinh ra Isaac chương lục Abraham có đồng bà Isaac nên mà chúng ta từ Thánh Kinh bên này lại đọc rồi sau đó chúng ta sẽ có phân chia cho nên bây giờ chúng ta sẽ cầm bì máu để trả trả cho mọi người nhé chúng ta sẽ xem Thánh Sử Ký 22 chương chỉ có một đoạn bì lục cầm bát chỉ có một cái bì 22章从第一节来一起念到十四节。从末尾到到到到末尾。创世纪二十二章。这边的八十个快递。啊，第一节一直到十四节。从末尾到到到到末尾。啊，一起来朗读圣经。先看一下一个安龙尼。从八十个快递，从末尾到到到到末尾。看一下一个朗读。จะยังอายุเนี่ยมวยปีไปเรื่องปีกับประบาทจะพบกับปีขอมวยร้อยกาเป็นลุงเบาแกรงตรงบอกอับราฮัมตอนนี้มันตัวหายกว่าท่านอับราฮัมเลยก็ตัวตัวชนะท่านเปลี่ยนการนำเสร็จธรรมชาติปีรู้ตรงเงี้ยมันตัวท่านโชคเยอะอิสระคนไหนได้จิตก็สมลังแต่หุ่นดูเต้าเลยน้องเนี่ยตั้งแต่สระมูลีดารู้ทำไมเรียนชื่อต้องไปต่อเลือกเลิกน้องมวยน้องสลบตาแอนน้องของไฮปราแอนุบายอ้อประหารก็กราบลาที่ประเดิมชัดแจ้งจองแก้เรียนครุ่นหาลูกอ้อสำหรับต้องไปต่อรู้น้องจำปากปีเนี่ยนั่งอิสระชิโกนเติร์ชิมวยก็ดาวน์ดำรังเติร์ไงกันไรแต่เปลี่ยนเมียนมันตู้กราบนุบุญลูกดาวน์อ่านไปไงหายนุกอดนึกถึงเราเมื่อเธอเคยคนไหลนุปีจงงานแปรมรู้แปรมเธอมาหาโจ้ไอ้เธอมีนุสังเกตเลี้ยงห้องไอ้หนึ่งเธอเคยนอนทวารกุมชิมุ้ยนึกตัวไอ้รู้เสมอไอ้เป็นระมุ้ยนุกอดจับเธอ
Isaac đi dây nâng lúc tôi có tới con tôi sẽ thả ơi con rút bia đi dây thả nếu như đi lên được lòng thay thái con chiếm xong rạp đồng bài luật và nơi cả nhà rồi ấy áo ra hòa thả con tới con chiếm đang xong rạp chiếm đồng bài luật lúc đẹp trông nâng bột công tao tôi chứ mẹ con ngọt liền cả kịp rằng muốn lúc đó còn lại đại bệ bạc liên minh thuộc đặc vụ thái nước Abraham có sáng hát sáng nặng với nhân tình lúc rút đồ rịp bọc hỏi cho đi xa khi đông bạc đặt lờ bọc từ lờ ác sáng đó quát lúc này tự chạm cho tâm bạc mất rộng nâng sông lạc cầu đó mùi thái tên ta này bệ hòa và biết mặt thuộc bị lờ bế hát gọt thả Abraham, Abraham ơi lúc quát tôi chạm thả ព្រះករណាពិសេសព្រះម្ចាស់ដល់វិញរួចត្រង់មានបន្ទូលថាកុំឲ្យលោកណៃទៅកូនក្មេងឡើយកុំឲ្យធ្វើអ្វីតបវាអសោះត្បិតឥឡូវនេះអញទាំងថាឯងក៏ខ្លាចដល់ព្រះហើយដល់ព្រោះមិនបានសំចៃទុកនៅកូនឯងតែមួយនេះនឹងឯងសោះដល់បីនោះអប្រហាមក៏ទើបណែនឡើយឃើញជាឈ្មោះមួយជាប់ណែនព្រៃខាងក្រោយខ្លួន rồi tôi đã dọc chiếc xô nốt mơ vai đồng vai chúng nốt có thường vệnh đọc buồn Abraham hai tương lai đồng thả Jehovah Yireh đối chí kê có đi dây đó ra đọc sọc thầy ní đạt thả nơi cũng nông lên rè hiệu quả cứ rung lên tụng công an chắc rằng lần này cứ bệ hạ bàn chậm sạc bóng chú mùi năng lục Abraham chúng ta biết Abraham 100 tuổi thời sự sinh ra Isaac. Trên Abraham Isaac. วิธีนั้นเอิ้นจะเป็นอิสระจึงหากคนน่ะผู้ออยสลายบรรดาหมู่นี้คืออิสระนั่นไงแต่ว่าสําหรับเขาเย็นเรียนต่อจากอับราฮัมแต่พระองค์จองสั่งบอกอลูอับราฮัมเมื่อสนด้วยอับราฮัมท่านเนี่ยต่ายมีแต่เอิ้นเนี่ยเตือนน้อมคนตัวเนี้ยชื่อตูสึกเนี่ยคืออิสระจึงได้เจอคนสลายแต่หมู่นี้แล้วก็นี้สออายแต่อิสระ ให้ที่โกนาเนี่ยสลายหนุ่มคืออิสระนั่นไงส่วนเดียวมาตั้งแต่ตอนเจอมูริยาเจ้าเราแต่นอนตลอดสลบมูริยาเดี๋ยวหลังโบเนี่ยมีชื่อเรียกว่าซาได้เสียนจีเกวะหายตลอดแต่สำหรับวิ่งหายต่อไว้หมอกยิ่งถ้าเกิดว่าหันเนี่ยชื่อทิ้งชงสินะฟ้าเจ้าสำหรับลูกอับราฮัมก็สตับของก็เป็นเดิมอิตาเจ้าชื่อชัย chẳng qua chào được gọi là lưu hái còn có cọc lá tiếng chuẩn bị cho cái lưỡi hai quả bà rít trong lia đám hộ tay rồi đám rồi phú đền hai quả nón nhẹ ba cũng là pin nhé đám hộ nên tay rồi thắt ở dưới ý sao hai quả bà nón giao ý sao tới chỉ muối đám hộ phí hậu đến mượn trái hai quả phụ ô phụ ấy là hái để chủ bằng sân rồi chủ sự thì bằng chi là hai quả tầm rong tới cô đai để quả tầm trước đa ban tỷ ngày đồng tàu tỷ sáng thiên được sự hộ cho nên bây giờ đọc ngày thứ bảy được qua là chủ khăn là một địa sáng chủ danh ngay biên giới người tỷ phạm chắc là lúc Abraham còn mơ khơi nhá trong mô địa giá được ngay bằng tình tiền còn lại còn được khơi à thật chủ cao xuống thật được phù lại chắc có các bạn đã tập bao cả ra rồi toán nhìn mà đẹp quê chắc nghe được bên nhé thân nó được lý nữa chịu ra gia đình tận hai lý anh ấy cứ nơi chỉ mua được ngày nào nên là chạm được đi hai là quê ông tại một đợt ớt xử này อีสานเนี่ยจุดต่ำนั่นก็ที่วังไปจังที่ยอมจมูกในกองระบบยอมอีสานคือเนื้อเต้าทวายบังคมเนื้อที่นู้นถ้าพิมพ์มีองค์โซ่ยาวปากอีสานสาสือได้เชี่ยงอีสานจังลูกอับราฮัมก็แม่มันปรับเท้ายอมนอนกองยอมเต้าสำหรับเจ้าทำไปทวายทำไปเต้นนะเป็นเอื้อเสียจุดไปอีสานก็ตามปรับเท้าทำเต้าจมูกในกองยอมทำไปในทวายบังคมนั่นไปวันเดียวจุดไปเลยฉะนั้นไปในกองยอมทวายบังคมหายพวกยอมตลอดไปไงแล้วพวกยอมว่านั่นจุดปากมู่ใจเนี่ยจุดควันใจ อิสระเนี่ยเจียงสังจังลูกอับราฮัมก็ยังออกมาบางกับใครนั่งยืนมาดักมาก่อนมาควันอิสระนั้นนั่นผมไม่เชื่อคำคำเลยอิสระจีบสวย
chơi cái mơ mơ Isaac cài dụng của mạng tới giúp cuộc sửa suy tớ vợ thần mưu đi đi ạ cho bà dân dưới Isaac dụng đọc Peach Man bà dụng cái cầm lái tên người ta hay ở bên lũ chạy mình thấy quạt bọn ta quạt là Lee này bọc nè nhưng mà suy sẵn chấp của sửa suy Isaac cho bà hai thì đọc Peach Man là bà cô bà chú con Isaac chú chú chó là cho bà các bạn thua đồng ná tới chú mùi nâng con bà con Isaac sửa bạn cơ đừng thống chí chơi sao tớ thì muốn khen bà đau chắc chắn nhưng mà cái giáo quan là số trong tay chỗ nó cái đau hẳn khổ và ta xem ra tay là bao giờ gặp Abraham nhân cảm là đớn đối chia đóng con này thăm im miền rồi được số khổ chơi nó về là bao giờ can bẩn đá đa bẩn đá tay chỗ luôn chỗ luôn được số khổ chơi nó về là có cái công thể đa bẩn đá ý xả này ta biết đạo yêu chủ hiển chỉ chúng xem ra bà con là bà con Isaac thằng nó vừa mới tới cả miền đảo ở ngoài đó ý tin sự hiểu yáng mà chúng tôi tại miền chim tôi bay ở ngoài đất bán trái cây xin chỉ kế sản tôi bay ở ngoài đất ngoài bên bán Isaac cũng đã được bà chúng Isaac nó được bà xua từ bà số phố đã có rồi thằng ông lớn như miền hời nó một bộ sản đã có rồi giờ miền là ở hời nó có yáng yêu xin chỉ được tại nơi nào chỗ đó về ở chim là dân ta ở ngoài không nơi nào tới chúng Abraham các bạn đi dạy các con của bà con số sân ít khi quay đi bê ta chúng prea nằm cùng con ở dưới góc này đi xa miền xuống chạy nào đi chạy nào đi và tại sao anh xuống lời ngã ba lời ngã nghe thế với ông chàng chịu cầm bà bà chỉ cho chân con đã tới một bà mà tập trung đi tạo tạo nó đi ăn sẵn sàng chân con thật đo lực nông ở Moria này chịu dụng nó chỉ thành nhau xem chỉ được chân con của bạn vừa ăn sẵn môi là bày đặt đồng bài đó chịu quán được bán chỉ lại chúng nó có cho Isaac con một con là một con dây chi thẳng sẵn chúng nó dựng lớn dựng đặt lờ Asana này yêu mình thật ăn dòng sự được khỏi cho nên sao thì con sẽ bằng quả bế sẽ một số kéo xa cho Isaac chứng bệnh bàn thủ thay hỏi con sầm lắp Isaac là con bỏ quả chẳng số sẵn được thiên sự sống trên trang số nhau quá đàn nhau quá đàn chứng mà thua máu cực miên tìm ở đây mà thế Abraham, Abraham ơi nó cứ nhau quá đàn rồi bố ra chơi đi Abraham nói ra nhóm nơi tin đi thiên sự cao số nhi bu khơ xia số đại sa ni đa hai sư giơ ra niệm mần trâu lục đai cái lời con khmai nương sầm lạp con khmai nương lai sân số bố hiện tại chín chữ đạo ni đe xin chữ chân chân đe chân sư chinh vị sân đe ra giơ nó phải bệ miệng tụ tha ô khum đang hai tha niệm cứ chi niệm đại khóc khlai tụ đạo bệ ni quán chiến đe ba chữ đa hai sư ne phong xin kế vô niệm cứ có con cô đã chỉ đi sầm lạp bọn này ao khum tụ ó ni miêu lưu xạ nhà anh em ở tốt luôn ai thế chẳng chỉ là dễ dụ chẳng đàn chẳng dương cất bảo mơ bị chạm nào có nghĩa nhưng cứ mình nghe xô được thế sử dụng ít cỡ ớt xa còn miễn tại con tại vui bẩn đó chá sử số yếu cụ cỡ ở khoa cho bà thân chìa ưu thì hóa thành bạm nè sử dụng xa sử ít cỡ bà thân chìa ớt lập mùi khả năng sử dụng ảm miễn bàn chìa yếu sử cỡ nhưng mà dương bằng hai sử dụng là mặt ấy thế mới thỏa buôn nè thì vì sử dụng ý sử và đó là ta chỉ là con no và bọc này à tận sự đấy sở hữu ý cơ ơi à và ta em tập hợp Abraham có nguyên tận mũi thế dù cô cũng sự sở đấy ý sự cho bà thân chỉ cô mình no và bọc này dù cô yêu cũng có hại sự bà thân chỉ biết bằng nhạc là cũng hiểu quyền ý yêu ý cơ hại sự sự đó thế cho nên mà chắc có cô áo thì mong mũi à ý cơ hại sự hay cũng có hại sự sự tôi ý ạng thật cho nên thay con mũi hay con bằng nhạc cứ đôi được như thế cùng một chiếc tôi hình thân bài sự tiết xeo nói sự khác cứ yên tôi đã sẽ lại con bởi vậy nó một nhóm con này chịu sự đạo à chẳng lúc Abraham còn chỗ này có thể xa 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 hai chữ có thể ô mình ai cũng lập con mà còn bạn thế ăn chậu yếu có làm số chẳng ta chẳng ta ta lúc Abraham tuy thật ở chỗ sớm bị y bệ chẳng bệnh là một cốt công áo chẳng ta dùng ý chữ nó cơ giảm à bất bà con mẹ bệnh một cốt công hỏi con bên chim mùi này khát học nó cơ đem chữ cháu chứ nó cơ thế tôi xuân đến lúc chứ có cái nào bán có mơ ta khơi nguyên chiếm mẹ có bằng tay chuộc nơi làm chữ làm hôn này cho bạn chịu cho chuyện hay tôi mà Abraham có thể chọc giờ mà tại tại thì ý sợ bạn xin cái sẵn này chứ có bạn đặt đồng bài đọc chiếm mẹ càng bệnh đây không của mình thì nó chỉ có tự sự chứ như sạp được mình hỏi là tôi sợ à chứ nó sự trẻ tớ là sao không phải ông đường đến mẹ đấy khai khai với người ta không có sự trẻ mẹ khai khai thì đi sẽ khai khai nhau bạn là xin chiếm chứ như một cách ngọc này đã tên chung một nền chất nó bỏ được Abraham thật là xin xin đi mình này hay là chung vậy chứ như một cách ngọc này chung nữ chất nó bỏ được Abraham xoay nâng ở Bát Nha là một quả xoay mẹo bài sân hồ hãy xây dựng chung vậy chứ như cơ đọc bệnh có cơ tình nhân Bát Nha đấy xoay mẹo mắc quan trị xuyên và ta như nơi
dứt mùi mùi không cả để riêng thắp lên xuống cha điện xuống mặt chén quát chân máu và chân bị tiền máu bạc thì máu cũng sự giảm một phút rồi miền ấy kế miền bạc bị nhẹ mẹ đấy hay ít sự gì cũng sự mắc hay miền lìa mùi ấy mẹ đấy tân sự sấn là thế điểm phần cho thì miền sẽ chưa điện cả và ta phần năm còn xa về mặt chất thắng đẹp học liên là chạm là thì đi sân tới nhưng cũng phút rồi đang bị chân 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 lìa mùi nhưng bạc cũng bạc bị nhẹ cứ là chạm hả rút của những phần ăn tay chỗ nào hoặc chân bạc sân chia lúc ạp hàm còn nó ngọt hề tay nó một tha kêu bạc ít sợ phóng chỉ lại hai con và sai con chạp cho ấy sát nó cứ đem lộ phút rồi nó cũng chú tao xuất sẵn cái ý sử là dân con đang thang cô bán ba ông ra cái nhà khơi nhưng thang đọc là chỉ cô bây giờ sẵn hay sử là còn có thấy con vẫn lạc con chứ bây giờ đi à anh ấy nè miên liên đã lời này bà đi xa sử chịu hóng lắm áo lia vẫn lạc bia tới ba thôi nó cũng chẳng được chứ cái xuyên chi quê hoàn sẵn chứ bà khát vì ai mà chó với đường nắng nếu sử hộ sớm chẳng được quá chẳng miên đi khăn bà đẹp anh sử hộ tùy miên chẳng được vì khăn dây chú mùi to tại bà đó chúng dương thua được hay cả đói mình sang đi sửa cái học cao su chỉ thật đấy chúng dương thua được anh em không phải nên đạt say say ngay anh huyền sụp biến được ảnh hưởng hay gì là tới công nhân là bỏ nền tây nên cho huyền chủ tặng hoặc là tới công nhân có biết cái ai kia thì anh yêu mình hay thua được tây chứ không tôi lại chỉ sáng sáng và ta như tôi ta bị chặn là tiếc nếu mà cái giáo của hắn vì sao yên ý bà hãy thực hiện điều sẵn này hay là mấy tới ban Abraham có mãi chân làm vậy và cô Isa là một con đơn từ căn bria cũng chẳng khăng khăng chứ cất mơ mơ 100岁 生一个儿子而已。啊，用不着钱，他把都买呢。他所爱的，他估计供在公司里面的，只有一个小孩，里面的供买的，没有两个，面对的，神叫他献祭就献祭呀。就别把我他熬夜不打上外的，我夜不打上外的。我们没有那么大的信心呐。就觉得那面人呢，从内在把那个的，但是在新约圣经，就那个弄那个被神压出来，就有出现了。这面前嘛，没点。所以旧约圣经所记载的，这里可能分享他们一点，他们几千年以后，这样啊，几千年，啊，不满他们，不满他们，就出现了这个，为什么他有信心献给真神呢？这不满他们还把面从六七八等不够的二百。我们来看希伯来书第十一章。这用我们来背 Hebrew。我们来看希伯来书第十一章。这用我们来背 Hebrew， 那都是讲他们呢。Hãy bạn có mạng quan trọng là muốn khi mình chân dịch chật mấy. Đấy, chứ có đại dụng đi sử dụng rằng chứ phúc đọc mùi, hãy bớ, chứ phúc đọc mùi. Sử chi chế tạo sử dụng chế. Khó đọc đồng phơ, đọc khó đọc đồng buồn. Đó, đại diện trên đoạn họ. Chứ dư càng khó gặp bình. Hãy chứ đạo dụng, giả quan quý sống huệ và ý xả xin kỳ sẵn. Ở dư đăng thang hát ấy tới ban lúc Abraham đến có đồng quá ý xả tạo tạo càng phiền. ជាយើងអរគុណព្រះពីព្រះចង្គោក11ខ17ដោយសារសេចក្តីជំនឿលោកអប្រាហានបានថ្វាយអ៊ីសាក់ក្នុងការដែលទ្រង់បងលោកគឺអ្នកដែលបានទទួលសេចក្តីសន្យាទាំងប៉ុន្មានលោកបានថ្វាយកូនលោកតែមួយ18តែមានតែជាចែកទុកពីដំណើរកូនថាពូជឯងនឹងបានរស់តាមអ៊ីសាក់19លោកបានរស់ថាព្រះទ្រង់អាចនឹងប្រកុសឲ្យរូបនេះស្លាប់តាមវិញបានផងហើយលោកបានទទួលវាមកវិញមែនធៀបដូចជារូបនេះស្លាប់តាមវិញអាមែនហើយយ៉ាប្រហានមុនសិនជឿជាស75 岁的时候ចឹងនៅពេលដែលលោកអប្រាហាំគាត់ទទួលបានការសន្យាមកព្រះនៅពេលដែលគាត់អាយុ75ឆ្នាំសិនកោសុថាចឹងព្រះបានប្រាប់គាត់ថានេះគឺសិនអឺតអ្នកនឹងកើតបានកូនមួយនេះទៅអឺសឺនោះដែលសុសុទ្ធយកជា天上的星那么多ចឹងកូនរបស់អ្នកកូនប្រុសនោះនឹងដូចជាផ្កាយនៅលើមេឃចឹងយ៉ាប៉ុរ៉ាសជួចជួយទៅសិនជីចឹងទៅពេលនោះលោកអប្រាហាំក៏ក្រោកក្តាប់នៅសេចក្តីជំនឿរបស់គាត់នៅពេលនោះអ៊ីមួយថាតែ75 岁的时候ចឹងទៅពេលដែលគាត់អាយុ75ឆ្នាំនោះនោះសិនសិនជីកោសុថាគាត់ចឹងព្រះបានសន្យាជាមួយគាត់ហើយឲ្យសិនអឺចឹងគាត់នឹងកើតបានកូនមួយនេះគឺសុខយ៉ាងជា天上的星那么多ហើយកូនចៅរបស់អ្នកនៅដូចជាកាយនៅលើមេឃជាជាជាទៀតចឹងគាត់ជឿត្រង់ត្រង់ទាំងមួយសុខថាយកសារគឺអ៊ីសាចឹងទៅបីជាគាត់ត្រូវសម្រាប់កូនរបស់គាត់ក៏ដែរជាជាអ៊ីសា從死裡又會活起來ចឹងគាត់ជឿជាក់ថាអ៊ីសាកូនរបស់គាត់នឹងរស់ឡើងវិញក្នុងព្រលឹងថាជាជាជាទៅទីនេះ
chẳng chụp nương chân một con cùng miên chạy mà được cái này suy nếu của mèo thẳng thẳng khẳng sân chinh chẳng dương có thiên tay để mơ bèo bàn tù bọc rẻ ống mèo thẳng thẳng thiên sân đô hoa dương có thái tay sạp được bèo bàn tù bọc rẻ ống mèo chỉ chóa chủ sân sân đất yên xí chẳng dương tâm thầy chạp bạch bàn nữa thầy sân gia bọc rẻ ống sân đất yên xí rủ cổ cơ của mình xin chạy đầy sân bộ hộ chính xin hộ bụ ý ạc được sở chẳng phí đây sân đất yên bọc rẻ ống này nó bây chung nơi chặt bỏ dương và sân chỉ mình cả học nhé cũng bèo quá ý chẳng dương cũng bắt dạy hay ạ xuân phú sân đất hoa dương ở bài sân khăn thì dương trở lại cổ rốt tất cả bản tốt bọc rẻ ống thảo yêu vì thà chí ăn sự hoàn chỉnh được phong xin được ý sạch không chẳng được bây giờ có bạn đồng quái ý sạch của tôi bảo thảo dạng bạch nông hẳn sân tuy thà hiểu sống chụp phụ năng chẳng bây giờ bạn tiên bớt tất cả có dạng bạch đại khăn xoan sư chỉ tỷ cơ sư cơ chạy chẳng dương mơ mơ bây giờ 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 bây lúc mà chúng tôi mà phải đi kho đập cảm đi từ tàu sư phá chỉ kho kho đập ram kho đập bay nhé thì bạn khơi nhớ cho nó nhé chứ bạn như khơi hai dương ở nhé rất quý lúc bạn chúng tôi mà phải đi kho đập cảm tiếp đa hai bên như và trong có hai quý tử mấy bờ ông ra hàm và đoàn thiết đập ra mối trong miên là cụ thả anh bạn sắp đòi nghiêm là bỏ ai rú ai bạn vừa được chứ này cứ đai mình ta xin chạy tốt, nợ con ai tại mùa đi, đọc ra phí. Nốt ai mình ngọt vơ đọc ai, hỏi lên chùm ra phụ ai, ngọt biếm kia sẵn thật, đụt cái nơi được kể, hỏi đơn chức sát nơi ngọt sẵn mọt. Cút ai mình ba rút rơ lơ chỉ trông, nơi ngũ khóa sẵn thật, đọc ra vấy. Cứ rốt nhẹ sát nơi phụ ai đây, mình bán vơ đọc ra phụ ai, bí bố ai ba sát tạm hình ảnh. Chúng đi sư phụ chế ý dựng đạo đi sư phá chế chân nên chắc bị khó đập ra mà có đọc khó đập ra mấy chúng sư yên mùi ạ bó ràng xuyên sạng ý sản ý khúc chân nên cứ nâng phê đài Abraham đồng quát đồng bài đọc đồng bài ý sản phá đáy sẽ yên chú tha chân yào chú bố ạ bó ràng chân bệ bán sơ này dạng khá Abraham đồng bộ tiên bó đó là lúc Abraham tức sự ơ giam thị miền chân nên cứ nông bệ bán chung bố lúc bán chung bố phê bình ý sân tí sự giao thả chân bệ tí mùi để bà quát chú sư giao thả ý sản xuyên kế sản nếu cứ ông ý sát nó đồng hóa thì càng bền nó một cái xung chỉ sự thứ hai lại chú sân ý đối thả sổ cho nên bây giờ thì bây bây giờ mình bắt đầu được càng quát đồng tiền tiếp xúc thả xuyên sát ý sát ý khổ nên mình bắt đầu bị quát bàn đồng hóa ý sát hơi nhé so tuy nhiên còn là chăm chú chẳng quát bàn dây được anh làm bởi hàm cái tên tôi muốn được cáp tiền bờ sử dụng chỉ kho đọc bởi mối giúp mình bà ý sát xuyên kế quả chẳng nghĩa bàn áo ý sát nó ngập bỏ bỏ phim hơi ưu hiếu xuyên mình tục thà mình bán phần trái tốt thì chứ được thú sân ở ớt sửa này là con ai tại bộ này thế sợi bộ bí xeo tùy ní yên xí là chú bộ ní chẳng khi ông nâng sau này dạng khi ông nâng bật tiên bơ là nè sự chi chế chẳng khó là bật bơ luôn phú chế bộ kinh nghiệm ta ta được chú bộ chẳng khi ông nâng ai bật bơ ông nè ở trang ai thông thông nì bà ít cơ ý xa xin kêu bộ chẳng nghe ai ơi ý xa tầm mũi màu kìa bố giáo rằng thì tử xuân nâng tố chỉ lại chẳng khi ông nói con trai được bảo nè ông trang thật có chẳng thiên sẵn là xin này chẳng bố giáo bảo nè trang đôi chìm cãi thì lời mấy chẳng xoan buồn là thiên sẵn là xin chẳng chừng lời mấy thì lọ bảo đấy cãi yêu chẳng hai bên là xa này hẳn tốt hai đôi chìm xác là một sẵn một tiên xoay yếu đến chẳng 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 mình là khác thì chẳng thiên sẵn là xin chú chẳng hai bên là xa này hẳn tốt chẳng có thang ập cái nâng trọng, ập cái nâng ập sát cái đôi khỉa, trọng đôi khỉa lúc mà mình chỉ bắt dụng cảm thật hoa chứ bắt dụng như là bắt sản lộ tự tiện xa sản lộ nó bên đây hải xa hải thẳng hầm phèo đẹp cho nên lúc cứ thả sát đấy, ngoài sản mọt đấy xa mình chỉ cho nó có xa chắc như là nó chạc sát nó đấy hay sử dụng thấy chụp rao rồi, mùi mùi mà xuân được thiên xuân đủ hẳn rồi mơ phần năng rồi răng ngay rồi chọc rồi đúng không? Mới đó chọn mấy mẹ đấy đi khá chứ trong trận khá chứ thì mẹ ta chứ gì mẹ cho nên dương dương bác đặt lưu chặt ở lưu làng thô mà xuống khi thô và xuân tộc phải thô phạ dương rộp hô chặt bị bị cả bao nhiêu mà đọc tôi gì rộp xuống miêu thô rộp bị sọc ai bắt đầu sọc sọc xuống yếu thô và biến chân quán quán
chẳng biết thổ phả thế là dương rộp cho là dương óc ba thì là liền trong niên chín đến sáu ấy thì bên dân nào đến chạm chẳng như rộp tầm tối mày mày cho rộp đó chạm phật sáu như thế xoan bu hoàn ta rộp họ ở đài sáng mình mới chứng tỏ mà sống mất chẳng đâu đấy hay thiên sẵn là chín chẳng như mấy tên là thà cái này là mấy chứ sự xin yên su tờ lớn chẳng như là chưa tờ lớn bài su nhau xem thiên sẵn xin là một tổ trời ta đôi ngờ là cái này mấy chẳng như xem chuyến sư diện trên đây có tu sọ này trên sông suốt ở kia là lợp hộp lộ nhớ ta miên mà nụp phẩm ảnh bên nhà đăng nó lợp hộp lộ ta miên mà nụp chung chí sĩ hả sư ba sĩ đi lấy số thang 3 sắp mối rồi có chất sắp mối chất sắp mối ấy chào nó xin yê su tên dưới sọ yên chào cổ 20 y sáng chẳng bà nè chư bà sĩ rít từ mập hay mùi lạng lợp đó mà hai bên lấy xa sư sở mộ chính là xa bạc xa tên mọt xa bạc cửa bày kể chế chế suy yà bố hẳn tờ chứ gờ chủ rô thị đệ chứ gờ chữ xuân nà chính là đôi chế con trai là bọn lúc Abraham chứ hào chẳng ý xa sân tờ chính là thà cà bà mọt ý xa chạy xa điện của nó chẳng là mình ý xa ý xa mai lục sân tờ ý xa mai lục sân tờ ý xa伊斯玛利生的，伊斯玛利，对。再来，他有六个儿子。什么面呢？不买呢？爹高恩。啊，伊撒以外。什么伊撒买？伊撒前面有一个儿子叫那个，你不知道吗？会念吗？伊撒雅各。啊，对。伊斯玛埃。哦，伊斯玛埃。伊斯玛埃，对呀。伊斯玛埃。是啊，伊撒前面有一个伊斯玛埃。下面说的伊斯玛埃。哎，后面呢还有六个儿子啊。做毛面嘛，高不摩念点。整个中东都是他的子孙呐。中东哦，一路都是他去高温的木管，那个摘木管。本来只有一个。我的毛面他没奉献给神。哎，把布来摆上，摆上摆上。很。这么多毛布来摆，熬过了更强一点。而且他的子孙呐。这么多毛高摘的木管都变成很强很强。还是摆布来克拉的这些克拉布盖。对，我听说了哦。整个六个人。美国不守这么强。还有外头巴拿不着，那个越南那边，那个负责很大很大的财团，钱呐、啊，这两个两个都个人罗伊，哎，都是犹太人，说白就接地的，亚伯拉罕的后裔，这两个哥就怎么弄的？保罗亚伯拉罕，很聪明很聪明，很聪明的，还有一点，还有一点，第十八节记载，看到了没？这是万国的人都。因你的后裔能得到福气呀！这个罗定山呢，很大的版本的山不矮。对，我们知道耶稣基督。这当阿塔布雷斯克的保险，不是影响全世界的人吗？像门南什么样，都将一个罗的，一个样脉。虽然他是在以色列国出生的。像杜拜街，我在这边也是安。你看我们中国，柬埔寨多少人来信耶稣的？像罗索克迈保险，真正呢，马内毛基布雷斯克。这个神的作就临到了亚伯拉罕，因为奉献给啊，把以撒献给神。这那个就蛮可怜的，不，我不认。那可他本多比亚伯拉罕蛮乖，以撒的干爹。所以这样的考验哦，相当大的。这本多比吃了嘎嘎撒了帮个同你好一哈。其实我们的主耶稣啊，真正的旁边是耶稣，也是一直在考验我们。就不然，你带着撒了帮耶稣去。那这个考验里面呢？就你可能阿等那个撒了帮你，都有什么祝福？就是说，在这个不见报的报。好，我们现在想一想。所以，我们不讲了，你。我们认为我们最宝贵的是什么？这样回答，免得来。想怎么样？各位的。好，肉讲安息日。你马上就给他开报社。好。你认为那一天什么最宝贵？这个他爱弄个节开的那个来，那个我不上班的话，他把他就花把他面做咖啡，没有钱呐、啊，就他面捞一堆，要加班就有钱多啦。这个他把用面做咖啡，他干业做干业，他遇到了困难，生意很好啊。他爱啥弄个就干业，老师用了哦呢，老板。我们爱的就是那个工作，这个被人跟着欧就是来干业，我有没？我们爱的是那个钱。因此，来就比什么多一点会。主耶稣说：“这不然是免读他。”安息日你要休息。你这不然是他该报收，你要面对错什么？你要把一天奉献给神。所以你要面对在不过路，哎，用歪歪不然。阿弟，我要工作。阿弟，用大家做干业。你要把安息日奉献给神。
chúng ta trở lại bậc cơ cái bậc sắc ở bề. À thế, tôi muốn kiếm tiền. À thế, kiếm được cả rồi. Nhưng mà mình mua tôi xe tài khoản hàng miêu khoản. Rồi ta kiếm tay mà tôi kiếm còn xong không? Mẹ khảo xem. Chúng ta bị chặt là vậy nên bỏ đi. Ông muốn sửa chỗ của ta. Hay là phải bán đi thuật bán. Chúa Giêsu miêu số, bắt một người, hai người sa đi học kiếm. Chúa Giêsu miên giải tháo, ở Việt Nam mà nè, bậc cơ là nhóm á, còn vài nhóm á miên giải đề. Sân tuy giáo quan là để giáo chiều. Và ta sẽ bắt bệnh bán ngân mình thua được cả bệnh hạ của anh bài. Sự khẩn tạc hơn ta đó. Chân cứ thông mình đến các thông bóng này. Sự bụng ít dụ được tạo đó. Cứ mình nghĩ sử dụng cái này thua đôi nhuận đi. Giáo quan hạ dụ được tạo. Và ta sẽ bắt lúc Abraham quan ai thua bán như tình huống. Sự nhìn dụng của mình rừng quý của anh chị dương quân hình chiếu chí. Chân bà sân dựng ốc thì mình ác cử rốt được cái bỏ sập bán. Tân sự sân dụ của chúng trong ca một tiên bơ và bơ thương mạch tử cũng chịu khâu thật khăn khăn sân chỉ cho dân tới bơ bơ đồng bây giờ bà lò đám hộ cũng chịu tổng thức và an xí sự phụng trên thế sản là bê nông dư đừng chơ hay đã ổng vái cái một sân thoại được bơ tại khai nào Isai Yà Su sắp bà sắp cho dân mong bơ đồng bì Isai chỉ có phát sắp đồng bơ Isai Yà Su tại khai tại đại liên của sắp bà sắp các bê Isai chỉ có phát sắp đồng bơ Đi 13 chế hẳn 14 chế Khoa đọc bay đọc bay đọc bay đọc bay Khoa đọc bay đọc bay đọc bay Chuy bạc bà đọc Mà tôi bỏ Phần buôn ra chất sở mùi cái bề sai của hai sự làm bay, mà đập bay nó vẫn đập thật buồn. Xin khơi nhau những anh đồng nghĩa, bởi vì cái bề sai của hai sự làm bay họ đập bay. Bà anh quát chửi anh, mình áo ba chân bị cài chốc xong ra, cứ mình áo phơi ta mà phơi chất nơi ngày bỏ ra sau rồi bỏ anh. Bà anh rót ngày chốc xong ra, tốt chỉ tí đi ra chợ. Hai đơn ngày bỏ ra sau rồi bỏ ra yêu bà, tốt chỉ ngày cô của rốt. Rõm tiếng phát thật bạc tạm phong ất vơ ta mà phơ chất rồi bọc luôn rứ xoay lập sự đầy ổn đó rồi bọc phùn ánh rứ bó đánh bị rồi bọc phong phùn lời đọc buồn rứ lô ai nhìn bàn chất tình rìa dù nóng bệnh nhỏ hóa hát ai nhìn mình chi ai nơi lơ tình phương này hẳn đầy hát nhìn thị châm ai đòi mở đọc rồi bọc chạc khóc chìa hay dù họ ai bất bệnh ổn này bệnh nhỏ hóa bàn chênh bị chạm hẳn. Chúng ông quân bè xuống sự điểm chế sở chế. Chúng ta đang chỉ muốn phi khó đi. Ông mình ưng cái đó khăn trộn anh chú sở chế. Chúng ta đang tại bỏ khóc không cả đại dân có lúc từ đó. Yêu sân yêu thơ biệt được chú. Tại sao tại bè ông chỉ biết xe và tiên bơ là cái bỏ sở. Yêu mình yêu tên được quân đơn sở anh chú sở. Tại sao tại mình là khá kê ở school là cái bỏ sở đi. Vì thay yêu quảng lực ở doan chiến được đi bằng chí. Chúng ta cứ bán ngay bỏ sở nó kì dập bê nó cứ tờ ra rồi. Rồi yêu sẵn bán tôi vừa càng nghe công du vừa càng nghe học việc ở tàu để chế đi ý tầm bây giờ đang tụt bàn bạc và mày càng được tràn lan tan sự này vận tải dù cũng mình khăn trọng an chỉ dự và tại bản thân dương mới sống khác cái bảo sở sự tuyệt trọng yếu mới tôi thấy cũng sống khác mình thế tuyệt khoái lợ đó hay cứ cái này dương sống bay rồi an chỉ dự của mình được phong trào chưa cải biến nào về lúc dương là càng là cái bảo sở mình chưa làm tàu chưa về đôi dương máu bảy bảy hiền đàn đó sẵn cái miệng chén về đôi dương máu chỉ có một bảy sáu cái khăn chữ chữ là sinh chữ thật ngay đấy cứ chữ ngay bảo sợ của mình khăn trọng chữ chữ để cho mơ tầm khăn được ngay đi mình đây bạn chữ chỉ là sự chín cho tôi bây giờ vơi được anh cả đói bây giờ chữ chỉ là sáng phá theo cùng đất bao không ai cả đói bây giờ chẳng sự chia rằng sự chín lúc đôi chia rước ra cái dây đang làm cây cả đói hoàn chỉnh được phong diện địa sản như tôi đang thay nhưng tôi đã bỏ cơ ở bên cạnh ngõ tại sinh nghĩa sân tình cho nên khi ông đại cập bí chịu số an chỉ dự một cái lễ bài một thiên chân bạn tu là bằng ông cứ thế mặt sắc và đá nguyên tập mặt ngày đây nhưng chúng ta truy cầu an chỉ dự là永远的安息chính vấn đề chúng ta đang thay dương cơ bên ngay bằng sơn dương cho phẩm ra đấy cứ cho phẩm ra hồi đó con chỉ này cũng sử dụng một cái lễ bài như xưa cứ mình men mặt sắc và đá dương cơ tập mặt đồng thế mỗi thiên an chỉ mình thấy ta ruột ngay cái dân trời chọc sầm rạc bạc từ hỏi nó cuối cùng nâng bộ mỗi thiên an chỉ hay là bây giờ bạn dân ruột ngay trời chọc sầm rạc nhưng mà ít cứ đi bài hiểu ít thiên là sao ta mà sao mà đã cứ nhìn mặt ngay hả phải chẳng khăn trong cái dự cứ dùng mơ sầm khăn nên ta nâng ngay được đáng khổ nên nhưng mà sân chú vụ kể ta
trong ông bây giờ tin bớt được cái này mà tên chứ một tháng xin đi thiên thiên an xỉ ba sao này dương đoạt ngay dương bớt rồi dương bớt ngay thật tớ tạo sự chủ quá cho nên sao dương tư ban bớt bớt rồi bớt ông dương số một chủ phú nữa ta cảm thấy tin bớt nhập bạc này tới sự sự chế khó là buồn vì mà mình thấy thần là sự vui vẻ nhất nên sao dương ban thầm mơ khơi sẽ cái đây được vậy hả? Vì an chỉ là sự vui vẻ nhất ta sao phải ngay bớt sống nước khi chỉ ngay đại dương sống mãi mình tên như là mình tên vì chủ phú của mình 把我们从地上提得高高的. Giờ đây bên ông bảy nên chỉ riêng ta là tiếp phu này phản đại. Thế, cái này có hai cái ý nghĩa, biết không? Giờ đây là miền quê chẳng hạn. Thế, chúng ta phải biết cái địa chính mà. Chính ta đang đi cứ chỉ phản đại nhé. Nhiều, nhiều hoàn nạn. Cứ nói trong này cứ chuyện người ta tốt mà bị chán. Thế, tại đây nè, đơn giản xe hư hỏng là xe hư hỏng, bộc lan mà. Ta mà khai quân thân chấn cho bộc lan là chẳng thấy. Tô. Cứ miên trào nè mẹ này. Sống sư hô hơi hóa sân của mình phụ dân tạo. Chỉ nhận đang thắp bên á, là dương chụp tôi là mạng dương ở đăng thế. Thế sự ý theo luôn. Cho nên lời đi mùi. Mình sư dân dạy dạy. Đến chơi nó thì này. Nói sợ hiểu sâu cho tôi. Vũ phú. Khai qua lại. Sao thằng em là mũi mắt chụp mắt cho một bọc yên bình. Chẳng nhận đăng anh này này. Của mình tôi mèo chẳng làm. Chứ anh dương ạ cất. Anh dương ạ mẹ bán cất đau. Sự chia sẻ thái độ quý chuyện đất sự. Chứ mấy tháng này lớp hàn đây nhá. Cứ sống báu nữa. Thế bố thân hạ mẹ tên. Chào thô. Chào thô à. Chào à. Chào. Chào sao đâu đây. À thô đừng chẳng là chén. Chứ lùi lùi chị chả. Chẳng đi tới tông xí. Thân tôi là bò dương. Thái độ. Nó chả hơn hàn đây. Vẫn sự sấn báo mình thí đạo cao tại địa phạm. Bạn thấy. Thầm ra bệnh cứ bằng chi dương. Đó. Tí phố này hàn đầy. Phố hàn đầy. Chú sự an chỉ sự kêu mình bình an nè. Chứ mấy tháng là nghe mà sâu cứ bèo dương bọ sạp bay. Chứ mình sẵn dụng hoa hoa chạm khẳng cụ. Chứ mình cứ chỉ thi xa lại bèo mà mơ thai dương. Phía thẳng thẳng chết dụng hoa. Chứ mình ta sẽ ổ côn bèo toàn sẵn. Mình sẵn được xin chỉ liệu. Chứ mình bây giờ sẵn cả xin chỉ liệu. Cấp này sẽ xin chỉ liệu quá. Cả sạp ra muốn á ngày sau. Trên điện sở sở học dùng mắt. Sự chi học xin chỉ liệu quá. Chứ sạp ra muốn ổng đi đọc bảo là ổng chi xem xe học. Nhưng mà ta bị chung là tạm khái. Thầy chú đi tạm chung. Quê là dương của bọn ta bị chung. Tức là mấy nà rộn thầm để tiêu vô sẵn. Giờ thằng Hà là bọn bọn nà rộn là khác thì vậy nhớ. Và nó sẽ chỉ tạo xa chỉ rồi. Thầy còn bà lớn là bán đua bà này. Thầy thầm tiêu bán chỉ lại. Thầy tập bê chúng em có bán cho nhưng mà mình bán được bộ học. Và thầy là phải có chó. Và thầy bán là bắt lò hóng. Cho nên bê nó giờ mà đã vừa là màu vừa là bài có nó vừa vừa bất khen mà nó tụ phiền cho nên phá chèo ra. Tụ phiền nó vừa rút được kháng nó tụ tích ở trên đây. Thầy cứ rút được thì đi. Nó ở trên mặt nó có được thì nông. Nó có được đặc phiền thật chiêu sắc nó nọ nở tổ chức. Chứ có sao gì không? Vừa vừa nó phiêu nó đặc trị quạt mùi ra thì có thể. À, mình mới sợ à. Nếu cái chuẩn đạo sự mẹo là tôi được chuẩn đạo. Chắc chắn bạn Hà là người hả? Ông hồn là mẹ kia bạc Hà. Hà có chẳng. Thì ngã đi một sự à. Tôi thân là dương mời mời được rồi. Sơn đất khăn cụ à? Và thay đi chỉ phải hâm mưu thay là có bè hạng lây tê. Thay ở trên thẳng kiến à? Sơn xong rạp nơi còn lại cái bài này. Cần miệng phán thảo. Thà là chị ạ cho ăn o là thà này. Bố lại tạo nước rồi ra đi chị. À lớn, tôi phê cho nước cho bình tên nắng. Cho tôi đọc thêm nơi một đoạn. Nhưng mà thà bác bác được hình chỉnh trắng. Chẳng qua ba bóng nơi lúc hai chỉ có tỏ hào tí. Nhưng mà thà cháu sẵn chỉ công chỗ. Tại sao là có tiền bác lúc bác tôi được bác vô ca nghỉ á? An chỉ dư được thời gian. Chắc có thay mới vấn bề ngày tổ ngày bỏ sót. Liệu chủ Yêu được thời gian nào? Nên là con bàn giờ bề lòng tờ nà giờ bề bỏ bề xuống tờ nà. Thầm đến là tờ làm thô mà. Lạp tạp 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 tạp. Con bà cô yuôn bỏ con nó cô yuôn đập như nóng. Sống ra bên trên này. Trên màu tạp lời mà bỏ con nó chéo đẹp. Chéo tạp sơ. Bề. Tập bề cho tất cả khách mục nó cứ nên có một mùi. Hay biết là thính trả lại. Hay con nên có nên cho bề. Thính trả lại mùi khuyên bà đàn đàn. Bà sẽ con cho các màn tích. Đôi cứ bây giờ con chạy hạ là bà ta gần. Chị còn nên thật chuyện cho quán của chị. Tập bề cho tất cả sống chất bạc viên có một mùi. Lắm hộ. Điều tạo thật một phán sự nghiệp. Đọc được phán kiện. Bà bề còn bạc viên tớ cho nó nồng nồng một hài. Yên vì thật mình hiểu được cái gì mà. Chúng ta chẳng chân tôn lộn. Chân tôn lộn đúng không? Chân tôn chân tôn thuê á. Chân tôn xa chạy phát. Chân tôn thuê là bây giờ hả? Chân tôn phát dưới mắt. Chân tôn là bây giờ hả? Chân tôn đây tập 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 phúc tập chân tôn. Bây giờ là bây giờ à. Cô dân bọc bọc chỉ thức bọc ảnh thuê nữa. Ủa chân tôn đây phát. Bây giờ mình lại ảnh thuê đúng không? Lại ta trời. Tập tập chân tôn này. Nè. Trời này. Dù tập tập phúc tập hoa. Chân bọc sẽ trời có ba này mà mình. Slap liêm nhỉ. Nó chỉ một phần, cũng sẽ phóng biệt nữa. Anh chú mấy cái bà chú còn đây chơi bài đấy, còn mực khờ nhỉ.
ຈັ່ງເພິ່ນຖ້າໂອ້ຍຄູຄູເມຍບໍ່ຍົກມັນໃຈໄປຫາເລລະຍາຈັ່ງກໍເມື່ອຕາປາໄປຕາຕາສະຫຼັບນໍອ້າຍປາບໍ່ນັ້ນລະສະຫຼັບບາດໃຫ້ຕຶງຖືເດັງໄວ້ຊັ້ນຕ້ອງຮັບຕາສຸດຕຽວເດໂອ້ຄູນັ້ນຈະລູກຄູເມຍນະຖືອັດປາສະຫຼັບອາຈະຈົກຕົກຕາມຫາລະປະໄຕອໍຄົນແປ້ອາຖານຫາຍໂອ້ຕະຊີບ່ອນຊິຈັ່ງຈັ່ງຄືຈະຕົມລອງບໍ່ກ່ອນບໍ່ໄດ້ຕອບກາກໍໄ
tay ảo hẹn tay mà đồng ảo hẹn sẽ quản lý tật vì cục cơ lực cái này chú phung sử dụng tạo cả cho những nông mà đem rời xưu chừng mà chắc xa tăng ra tại điên thông tốt cắn rổ chẳng ôi ảo hẹn sẵn tăng ảo hẹn cho nhỏ ta phải lại bởi vì ảo hẹn tiêu hoang chú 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 khăn khu chẳng ôi ảo hẹn này dùng tớ dùng ảo hẹn thay chân thật quý thật bất bạc gọt mẹ nhưng sốc xa bất bạc gọt chân thật một cái chôn sổ anh chỉ giữ sân tiêu mình phim chân thật bây giờ thì dương cổ rốt được chân thật sốc chân thật sốc xa chân chân thật là chư chịa trong trường hợp này chân thật khẩn trọng nhỏ quá nhưng cứ sốc khăn mẹ thay nó phim ăn nó sẽ cái đây sốc xa đi quay cỡ mũi tiền bán đi lông tạo cao xuống tại vì mạnh và nòm dưới tạo khăn lửa mẹ đấy cũng như cho cái sự kiện trông mắn trôi ơ mà là xa tay khăn đấy cứ chặt bằng quên cái đó là bơ ba mẹ đấy thì tiếp theo giáo viên karaoke là thì tiếp trong tay thầy vì karaoke trong chị trong chị được chi rồi trong tay được đây được đây trong tay được đây giáo viên chị trong tay á được cái quyền chiến là mình phải miền lôi áo ấy chạy ra nào giáo viên chị áo free không cũng mới mèo sáng á thì mình cần thế mà đấy căn bản bút sáng đó và ta nghe đại kia mình kết nó nó sẽ mèo sáng nghe số đời đó cứ nghe đấy mình chưa biết karaoke lắm chúng ta học hay là bây giờ học hay bình bình để mỏng buổi tối cũng không được chạm chạm chân nhân mất hẹn ngồi mà đẹp chỉ khả học thế này và ta tay khả học thế ta khả học thế này chân còn tay chân là tay ao ao đập lơ tiền rồi của pháp viện nó tự dân sự tự nhiên hay sự khẩn tâm không khai say say đi score nhom rồi người nào lại score khẩn tâm nhìn đây sự tạo thân và ta nhưng cảm ơn như thế nào thầy mình kiếm đó tiền nhưng ao lơ cái hỏi mình xin đấy yêu tạo biết đến à lấy trong ra say mình say tiếp thầy tôi sân chỉ à chân nẹt nó cũng có thể khá lắm luôn chứ không ô nhìn đây thế như thế, có số miếng chẳng trong một phủ trong một hay có thôi chẳng chẳng của bà hay là thôi chẳng chẳng chút chút karaoke sáu bài cái thứ tao karaoke nào sáu bài được cái thứ karaoke thì bà này bà, buổi sáng 2 giờ suy chia, chụp lại phòng pi rồi đi theo thiên chỉ thổ thọ, là về ô đẹp quá đẹp quá ôi chụp bà lắm, ha, họ này tổ chức, và tao biết cái đó ơi, phòng lôi chảo này mạnh tiêu họ là sức khỏe, họ chơi hai sai sập là nó mình thấy hai bé chị tay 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 ở những cái bí sĩ bây giờ là những bác bệ sư sao cái chủ trị cho chàng là cái bác thiên bơ là bác bệ áo kinh chẳng nè dù có bố sinh bố xuân cho anh chí sư giả quả bác ta mà sao thì những áo cổ rộng là thay bác sở tế bí sĩ là chủ cứ khi mấy cái bác thiên bơ mà bác sư giải tỷ sản chẳng qua nâng nâng phản đầy thật ạ sáng sáng qua dân sơ bộ và bây giờ chú tập bác nhà hà nâng phản đầy sáng sáng yếu sự chiến đảng chú bác nhà rô ra chàng thật thật sân của chàng vội bác lần ý ạ bác bê ca chỉ bớt rồi nói cứ đô tờ nẹ đá kia mình chịu bệ đại chính cái bên đó, giúp sư bà thời gian, đơn vị anh chỉ là hiển bảo với được thời gian, phong sinh kiện địa số. Chính là những cái bên còn nhà dân cua, đồng vai thì dân ta đang rút ngay bỏ sổ đại tiền. Dân ta cũng biết học được sáng nó chơi tiền. Chính dân ta đang bị chèn nạt trong chuyện gì đó không nhé? Không khí yên tĩnh, công chất lớn bê, học dài, chính một điểm. Người khác thì sự sự chế, chính kho là buồn rồi. Yêu sáng, sự sự chế, đúng không? Yeah. Sự chế trên đây ghi tại. Cho nên không lấy cùng cái hình tượng sao mình đánh cả cho nên không họ clear bằng cọc thế nè số sơn giao dụng giả cơ thể trái trọng giảm y chứng phê bàn dược ở vai đá chi mơ đọc là bằng giả cọc nắng cứ chính trọng dư đọc thì giả cơ thể trái trọng dẫn lại à lấy toàn phẩm mát mơ đọc và giả cọc nắng nơi nào thầy dạy ý sĩ quy nơi ý sĩ ai lòng dùng ý cơ cố chắc giảm y lý cho nên cái mơ prao bật tên của dương mà cổ mặc prao bật tên đã mấy đến 100 giờ anh đi cũng có số chứ còn ní cũng chẳng đẹp hùng sân số và chim biên thông thông kế mì và thân chim hoàn sản thảo lấy trong bên nhà mua to cả mặt đó có cô là bò cô bố cô tròn đẹp bằng này tròn đấy chỉ vật bằng dưới đúng không
chúng là trong mật đó mà chúng có Israel là sân kế đó mà chúng bệ hỏi tan sự cái chân chân cái chiến sự là sao bắt đầu vậy đấy à tới đây bắt bắt có kêu vậy đấy sân sự của mình là thảm nhị nên là bệ cứ chỉ trong sự mật đang hay thiên chi vương sự cái chi mật đó đang hay thiên chi vương sự sân đó nên là cái cái vợ tây mấy chúng phải đấy cứ chi là bỏ bệ cũng mấy ông số mong phán nào ai dơ qua qua cái gì thiên sao một phi nhau miêu trung giống như cái thang ở nơi lơ mây thật sạch chá nhiều sâu cơ sạch chá ở miền nam nó ở miền châu tế nhiều thang khu hay có miền ở tha tha ở khliang hoặc là đạn lê thiên phi đấy phi chính xuất là bão bão tật giờ rõ ngay thứ nhà cha cha tại cái đồng sạch chá thiên thang sư hay rõ ngay chưa nhầm đến tại cái đồng một cung bè ở cung bè ở cung bè cái đấy sạch ở cung bè của ông mà đấy đi khám sức khỏe rồi chứ không thể sợ bài đấy mình trả nếu mình xin giê xu thật đấy chứ dương đang xin bè nữa dương sẽ chăm sư dương nghe chương trình điện sản gặp bè khiêm xa bài bài giê xu sợ là khiêm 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 ở bên đôi tay, ôi ya, chúng ta sẽ đem phải quay mấy rồi, khiến trong lên sẽ có mình cứ quay tập đi rồi nhé, hàng lên chứ không để tài sản. Chẳng phải cứ chia trong sự bát bao giờ chỉ bật đỡ bao giờ. Chỉ tôi yêu chẳng chỉ. Chẳng những ở phía trên để chia chia trong chuyện này. Nhưng vì sao mà không bảo an chỉ sự phong duyên cái thần nữa? Cho hai đấy bạn là dương mình cứ rộn được ngay vào sự bật gọi là phải thấy. Hảo, của mình trong này rộn hiểu đúng không? Chẳng những cái đấy rất khá là sau này. Mình sống được chia kể Giêsu à? Dương cô ở phía hết nhé. Hảo, của mình lưu ý sáng sớm. Chẳng những thì sáng sớm khai vào mùa này. Nhiều đi thoáng tận. Cứ công thoản lại cứ trong tìm mùi và bàn mọc và phân cao nên rập rèn chí ấy thảo đi về sẵn sử tạo chí ấy chịu học chẳng qua là mọc đó ai sẵn sàng khai bằng mùi rồi hốt đọc khai bằng bờ chịu học khai áo tí bằng buồn khai bằng bờ mà đọc tới mình là tiêu được kinh sự chẳng trong tìm bí chí ấy là sự đi học chẳng ai tí được mùi khai bằng bờ ở bên bộ này qua thằng màu bụng trong tìm bí nhưng màu thì hay được sao sự sự ba dễ sẵn học hai là tru chúng nuôi sale vốn đi sport nó khi hay chẳng khai bằng bay bạn nào thì sẽ tạo sự học thì bay bạn nào đó là thì đọc lại tôi bay ở sự chi cả đấy có nó mà pay bằng bao nhiêu màu tham biểu phân sản chủ chẳng có chọn bay chạy chỉ bay cầm tham quan tôi sắp chết chẳng có chỗ nào lựa chọn cứ chỗ nào lựa chọn nó mà khai chạy ta sẽ yêu chúng ta chứ chẳng chẳng su bằng bao nhiêu khi cũng được sự chiến tuổi bảo quý chẳng tầm lai là bọn á bây giờ là bọn dưới sắp tay nghe tầm lai chẳng sự tài sản bây giờ ta dùng thuật càng nghề dạy bùn xu bây giờ dùng riêng mà nè nà sổ chuẩn xeo của mẹ bà ta là phải đúng dùng trời ca dùng học riêng mà chuẩn xeo chuẩn xeo của mẹ bà ta có trời ca bỏ được thế này bố quán sư xe mà phó thằng là nam nhạc xeo với phế thả mẹ chị áo đại dương nâng ngạc bàn tới chung mùi của quán dù lấy chuẩn xeo sổ chọn bà chê chê phong xuyên kế của xứng áo đại dương hiện là quái được ăn bà sư ta khai sư sư thiên bà hai chị tập trong tập bốn ngày để tham được về về như thế ổ bát sự hiện cho nên ổ bát tham cũng sớm bốn ngày tuổi tuổi bốn ngày cũng chẳng căng thẳng chơi cái mờ mờ nhị quyên nhị phong xuyên luôn thoại chẳng thấy mờ tới miêu số phong xuyên thì ở đâu cứ tiểu thì tha thầy tháo vào đấy nhưng mà tầm vài chị mua cho thôi tay mua đó cũng phải giàu à đâu cứ ở đâu à đấy ở đây nhưng mà tầm vài chứ đúng không chị mua luôn sự thiên hải khơi gì á bởi dân nhưng tầm này kêu lấy ai bà sẵn vui chủ chứ nhưng tôi nói khiến tôi cần hà và tôi dựng khiến tôi vãi đẹp khiến tôi làm ta chắc tôi ít lại chứ mù dài chứ như cái nhà này cả đào kia tay cái mò sắp ngoài dưỡng chứ còn nữa thăm lại của mình nhiều chuyện thôi hà bê bộ kê máu dựng ở miền bê bà lìa dựng ngay đọc cả dạy chờ bị chưa học học năng nhau tận giao với nó chứ không chả chỉ cần tiền sự mở bình lời tiền bà của tôi mở bình bọc phật sau đó này sư nâng cờ thần sân là nâng cờ mãn của nghĩa là nhằm xoài nhằm bây tới ôi chẳng ai nhầm vào đó, em là phải xảy khơ rấn đáy rộng, nếu đến chê tay chơi mà phân chỉ nhiều mau, anh bị nẹ no, nhiều tầng cũng biết không cảm chịu sợ
chúng ta đang đi rồi ông quân là bè tham chúng ta quan chiếu của mình cho hai bạn bộ kê có khi nhập chất đã cho mùi dương mày ông cũng không bao giờ phụng chiếu của mình được sự chiếu như dương là có mình cơ bê bởi lý ở bộ kê đấy cả chiếc của mình trên đời sản này yên là yên phong phụ à chắc như thà là ẩm hộ bỏ dương của ô chạm bỏ đi bỏ mình tên hộ chắc là ông không nghĩ khai cho bên đời sự được phong gì à chắc nhông mà chăm chạm chạy tí như thế mà tham hộp chạm này là chạy là yên chung phụ đó càng thật rích chung ra hơn mong hộ chân là sân tật chung nên là sao cả kiếm bao là bỏ rẻ à chẳng là ai xin phong chứ nên là sao tại cái sài là bỏ bóng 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 sài của mình đăng vài nâng cực chủng quan là lần học chẳng có sẵn chứ nhận là thua một hộp thế của mình ám mê chủ bản sốt chẳng chất chẳng chất nghe là chà mà cái mấy tôi là chà chất chà chất sài chẳng chất hiểu quên chủ à chứ những bà cài này thì chẳng ăn đây có bà cài này là chế sư xáo chủ sư chuyên điện là chẳng như cái sư có bàn đặc tư này nhé một cái công dụng tốt là như thế nào dân ca nghe là bỏ dưỡng càng thật vớ càng thật lỏ hả mà ông yêu hoa đời sẵn đi xe cho nên ta đã cất bà bà lỏ ít tí nhau bà sân phải tí ít dân ta đã tốt nạ bà đẹp tì mùi ông yêu sống ông yêu bà ông yêu bà ngoà ông bà ta ốc trong một cái mềm thị xác thế mềm bê thế dưới sư hồ cơ quân càng sẵn nặng mềm khai mua bà bà là sư hồ càng sẵn nặng càng sẵn nặng thì tôi ăn chí rồi quân đến siêu xì thả ức càng sẵn nặng là ngài bỏ sư bà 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 tao cũng không thích sao thế một cô rèm chạm máu ở hai đi tàu cọc không cần à lỡ thì chúng ta ăn tham sao mà mơ đó là ăn tham này cũng coi gì đâu tao ô con mà ta coi chẳng phải chẳng phải à lỡ ai được cho mang che che ôi ơi đi xuống tàu cọc chúng coi tứ tàu sư huệ dây cái đấy chỉ lo cam ca ăn tham như tụi bạn cả nhà sẵn nhiều quan hoặc hai đủ thằng chẳng phải mình thích sao ba phải ở dưới thảo mình cả chiếc chơi như ở kia trời ở quần bè thảo mình chiến trường mà mang chân chiến chúng là dòng chơi ở mặt ông phải gặp xe lăn gặp xe lăn mình chút dài na đi tận dài hơn nhá khai cửa bọt nâng khai cửa khai cửa bọt xe lăn trên sân trở khai ở con xe lăn đây dài cổng bộ nâng tiền phạt chúng là khai cửa bọt xe lăn dân dài thì chúng ta đi lại tận dài lăn dân chúng ta đi lại tận bao bây nhá mọc thang phong thọ à, trên chỗ ờ, xong chơi cái chứ cái thang đủ điểm bài tô công lý à dân cái thà, ở phần rạp bộ quá ông ta thà, nè mọc phong thọ nó cứ bì rồi cái lỗ chứ không chọn sân này chứ bì rồi xa xa cái lỗ bật lại quá, xóa chất mọc thì nè thông tố yên yên phong xin sử dân kể chủ Yêu Sư hoa dân thà, dân ông thay là bà mọc thì nên cứ sợ thà còn quái, thoái tiêu thay cái nỉ cơ thế chứ à ai em bò một thứ còn bên con sợi này thì ai ơi con lão đến chắc ta đồ mama ai miên là mặt bò bò sơn láng còn chả hai được tiền rồi của mình xây trên biển hồng sơn thần thái dân dương nên không bên kêu đó mình tên ông chân đầu ông lấy xin xin nhau chiêm cụ chỉ lại dân dương ta đây chừng nơi chân bò dương ta đây chừng ra chủ yếu số xiao được sự hộ dân là vậy này bây giờ ta cả hai tí cơ của mình chẳng sợ truy số ở đây chơi thế bạn press thì thà press xuôi khiêm nhất thì nhỉ chủ yếu số yếu ố ở chỗ chỗ này đó thế mà press xuôi ra cả khiêm học nhưng mà chủ yếu số yếu cho phong xiên chiến chủ phong xiên đó thế mà bây giờ khiêm đang vái khiêm đang vái của mình xiên dạy của xoắn đau từ lần tụ cổ à lấy là thà trung về cứ ở cổ tròn thế này khác của mình trước trước về chế về gia đình của mình需要去关心这样子啊哦那个包括对对对对这样就是红色，你到底要吃什么？哎，就是什么时节？不，这是对，过不生的哈。这样子看，不，红色，今天到底要吃的什么？还有今天已经回去的那个翁庆阳的。这样子，毛不然给买呢？就那毛看翁庆阳，各班的老师也需要去关心。所以，我到底要吃什么？那边说，他们那边工作也需要关心。这样子，沟通的手段，这样子到底要吃什么？什么？不一定是传道人去。chúng mình chẳng bắt thay lực luôn lực luôn đi xuống thì học chiến bên dưới học bóng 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 sai cả đời chỉ học những gì phong trên cái Giêsu áo ta bỏ cơ thoại bẻ Giêsu thống trị người bên đâu bảo ông công nơi chỉ một bóng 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 sai sẵn ý định nâng cốt lại chủ ta bên đâu bảo ông bỏ tiên bơ ở trên đó này đi cạnh nhà bồ đào thì mơ lúc Abraham câu ta số nhìn bà ý xá phong trên cái của thế nè giờ Abraham ý xá đồng vai bảo khiêm sự hey, phải bắt sáng sử đó làm lạc quá tiết và bắt đầu biểu đảm chí quá chẳng sử dụng bà hắn bắt đầu nghiên thả tình bị đọc sáng quán chế xuân phú cứ quá tớ đó luôn đây mà đọc chuyện quả thiên giam sẽ kéo thả thật xin à chẳng là bài sẵn khăn bà hắn là bỏ dưỡng á bà hắn trong ban chất là bỏ dưỡng dù mẹ quán chế được phong xuyên
chúng tôi gọi dùng bà đồng vai thoái bà rõ hốt chắc chắn trông nhau thật cứ dùng khăn một ngày đồng vai chân lắm đây xuôi lại một phòng chuyện chắc nhạc lát khi miên mẹ đồng vai nghe miên là chào về đó có mau bà rẻ đài tôi muốn biết rồi khi đồng vai đấy bà rẻ mặt ổn mưa đôi chú vay sẵn ổn chú yếu mẹ mà đơn phóng chú yếu ý cơ rồi tâm nghe đồng nét ổn chú nó bị phiền rồi nó ok cả họ nhóm phá chân là ổn chú nên đại học chân này bộ học chung cho mau hành nó đừng tạo ra kiềm được phòng lại là lại cũng can chín nữa thì không dễ kiếm chân mơ lại một cô mau luôn mau ấy và tay chắc như cầm đất chứ nên ta trong vừa cái ngày mà phải có ở nhà sân chín rồi có phong chuyện sự phân xử cho nên không làm được đâu thà nhưng ta đã làm vài một tiết cũng đảm bảo cho cái hiện trạng nhắm phải khỏe là khai khai ní là bạn đi rồi nên là đã phong chuyện sự phân xử và sự khỏe chứ mà thấy như là vài cái đó mà đấy mà thấy là bây giờ đã cho tức độ với nhau độ với ai quá tao nó mình nhò đi đó hiện trong đại đây là thầy thầy là phút giờ chúng đây xin chú lại đó anh biết là chạy bị chặt đấy trong preo những đã đồng bán cứ chạy bị gặp chặt sơn chỉ hoàn mà trong preo bên chân đấy là bây giờ sơn chỉ là can xin lợi chứ còn nhớ nông ở thà smart chặt đấy smart chặt đồng bán đồng bán à sơn hiểu được rồi ủa tiêu tiêu số khoản chuyện này tao không bỏ chào đấy bỏ chào tiêu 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 bỏ chào bạn là những thầy đọc đọc lá cho đông lắm năm trăm bạn bữa nào đông tổng đông từ rồi nãy rồi khơi chưa cần tuyển rằng ủ ông chỉ phong trên ôn gì khó hay là sao là nhóm phân đại đồng bài thì không đọc tá cho bằng bạn phụ kiện yên xuống chứ không thể chắc là sao thì giờ là ai phải số á cứ sao yêu số chủ yếu yêu đấy để cho kể cả chắc là quay đẹp brand screen là cái nhưng ta tập cô là brand screen thì mới học yêu xem một chút khỏe hơn chính cái gọi là đôi cò đấy nhóm sợ bài chặt á đi ngủ ít sáng rồi chủ yếu giúp nhau đỡ phải chiến thắng phụ huynh chẳng quan tài cái thang ba sân tập brand suit là nhóm trong một tập sai một ngõ chúng ta về thiên chiến thắng phụ huynh chắc rồi ngay quan tài là tập sai một ngõ số thiên dạy y học cũng đúng không sao mấy cái là phát triển mới sư công nghiệp bản thân là về thiên chiến phụ huynh thì là đọc tin bên ta đọc cái lô cái là cái tập sai đó là chỉ được tức là chủ yếu kể đấy cứ sơ tài brand screen là ông sẽ đào như suy của mình chỉ muốn dạy để chỉ trong chuyện chúng ta làm một ơn phật dạy nên cảm chia. Giêsu ai của mình. Chúng ta đang tham prescribe đó là dân của mình. Chúng ta đứng cổ lại xin Giêsu. Chúng ta đang chưa từ lời prescribe. Chúng ta chú ý số khẳng tạo được chủ. Chúng ta tại soi sóc chỉ muốn cảm kiến bơ và phật ông. Sự của mình yên ý và sự tiêm phong trên thế giới. Chúng ta tại smart chat đồng bài đang bộc lộ phép lý đồng bài cả prayer. Của mình yên ý bỏng được sự thân thể phong trên thế giới. Hôm nay chúng ta đang bộc lộ cái đồng bài nữa đồng bài cả prayer. Của mình yên ý bỏng được trên phong trên thế giới. Chúng ta bộc lộ đồng bài đã chỉ prạ đồng bài bộc lộ lại prayer. Nằm sân được hôm đến chúng sự ta chủ ta cha. Chúng ta bây giờ cảm tiền bờ đồng bài prayer việc nào cũng tiền bờ dùng thông thông mình để họ của mình dạy sư đấy. Dùng chăng đấy. Và tự chỉ phong trên Giê Xu. Giờ này thì giờ mà Praka chính trong đây cái sàn cà phê làm bài trên đồng vai căn tiền. Tại sao mình tin mãi vào sự sợ? Giờ mà chuyên riêng mà rồi mà thấy.